Chenkoro kwa Clinton Ondigi. Na nchenkoro kwa Kerubo Freedom wanchumulie to kwaliga bene ilinde tosange asobwamo kilometri tukeligalia Jumatano nilitukolia bene tugusanga numugaka Edwin Nyang'au asilingana lieke moyo mwanchumulie asubo tukobwalero tokumulikira lingana umuchalemo umuchalemo aha omwanchumulie na boto ujumbe yagenke otomanye engencho yelietelio neriyeye naboigo nabo gwake simu yabo ikoragense ya mone nusu tobe tugusanga asobwa mukurende mage kamera soko neke bina chibicha niliyogi lya wikira sole asenchira ya bene nere Brian Achaka Misef Kelvin Mogoi naboigo lero ntubwate boys ikoro kwa ngatoldi nere gutara akora sensemeli wanchi muliete agutranyara senchira iyo bwenye. Karibu sana mwancho mulieli atokumanya senchira yobwikirano. Musawa yomo w'imyaka 23 asamalieta Gideon Akama oyokoro asekenyorogi asirate me ward ya Magombo sensemo yebungi ya Kitutu Masabe county ya Nyamira nigagendete kurwanira ubugima bwaye wanigasenya gitari ya Nyamira maiga yogosaganwa na isemoke amona basacha bande babere aseba mutigirete ne chingoma chintindi mono kago kwana kurwa senya gitari yeyo nene ya Nyamira Gideon Akama niko bona sabire serikali enyare ko mubwatesia iri achikonyora obwene bwaye maiga yogosaganwa hase chisababu ichi taramanyikana wikira boniga muri gotomanya senchero wikira ekeretu wika senyagitari ya Nyamira Rifaro ekeretu kumera yokoreire kebekio Gideon Akama igakwera teneni hayetirete asiritu kerio asekorengana nera kweranga ni gari kuria ranch ekere ango ya Edison Mosocho yore boigo Morisia amuruseti nyomba na gati ya basaye bande na komosiba chingori kumoira wika auroche na komo higosa ase ensemo ya sirate alengi nyomba chire sasta twara ranch ngonyakori pamura babiri bagacha bakase ngonyakori ranch bagante ngasoka ngotora ko kasoka siko ango yana akabate umusibiro mumuroi ango kurukuna Dixon Akama akabwata bakasoka nyita bakansiba bakanyiro chiroche ryoka karabangiroche akande Pansi bete chingari, pale batatu. Abegi, Dixon Akama na kaka. Abangiro ocho akabuato abegi akambuato kogoroko. Akabaka na kaka akambuato konoko bako. Ango no yokoro kumokaya. Kenungo so abuate. Abandenga yande roko lense lyomoeli. Korengana Dixon Akama nigakweranga nigo bamuigosete umotwe goika kubimba komorusia maino goro kwae gokabuturwa nabo igo chinsemo cha Chansoni agatericheruanse goika gosareka. Abandenga yande roko lense lyomoeli. Kaimoki goro. Alianga geto siga iga. Abegi akambuata magoronsa akamita. Kambuata ndaka ngaki kinungusukendo kogoro ngakura amaina arueta igoro ande gaboniga motu ko ngati eje tingo yogonya ko yaji me salete takere korusiko abuata takangusa okogoro kwa kire kinungusuka bachagataliuga maina arueta tindigonyaro gotakuna kenda okogoro tindigonyaro gotati korengana no repoti iri umunyagitari intenenera Erastus Ndemo niga atebirenga nigo murwere yoiga harachi gokorera obumani iri kwenekinga chinsemo cha Chansoni ngo chikobatire chikwirani wabo ikiranu. My name is Erastus Ndemo. I'm a dig here at Nyamira County Referral and Teaching Hospital. So about the patient Gideon Akama, he's 23 years of age, a patient who was assaulted by persons well known to him.
and unfortunately the patient sustained testicular rupture, and the patient is due for surgery, being seen by the consultant. And currently the patient is stable, doing well, and is under due medication. Wetera Dorka Akama na kwera tene ninga nigo baganetio bwene bwabo bonyare ko bugikirani wase omwana oyo gutumia ntubwatisha justice intete no mwana yarwari kuna ndori omoitete abwatu aerese because ntuko ikaboni kantura manyenki bare kubona chitaka mugwatu kuna guchaka kumuita tari koeresa nki bakubona saba kwa na serikali ankaonya agimbo na tumbwatu na mbayiboli baranshugurikira nyagita asensemo yo mwegererio mwanya banto eno kumucheche igatebire ngana chigotena ne familia yega kwene kingo bwene bwabo ngonyara ko bwikirani wa wanege to twarigereria nkeringa atika twa muira buna office to soime gere to kwanye family na ndetu abagairia according ringe babone to gukora to make sure muna yange yabo yabwature kiagera ntuigwete ngagajita kebacha lakini twabade basiringi abone to gukora bakonyu na ntu buno office twamuira bono gochipi ni fully to kwanye family na kubagaid gwikatorrenga umuntu yobwa Nyerikie Mbonde, Ensoko TV, Sirate, county ya Nyamira. Ekire tuwika senyagitari ya Nyamira Lifaro ekire tukumera oyokoreire kebe Omo MCA Okisi Central Ward Wilfred Monyenye nigo aegerire gitambukiro ye serikali ya county ya Kisii inseyo mugabana Paul Simbarati yokorenta ebiragita emeye county yo asate birubuna mbichiye gokonya mono ase okurugora wechipara Mheshimiwa Monyenye nigo bono aenekirie una nigo ebiragita ebyagoretwe n'ekibesa kye county ya Kisii asoko konya abana inchi asarire ira yo guchako bitumeka buya kweneke bunango ikirania ramagendrande mono yechipara ase ward yae akwalirwa jeno mu MCA Okisi Central Ward. Number 2 bantu baninto murangeri parasa enene tubateria mangane county government to Paul Simbarati na Wilfred Monyenye yuwe. Number 3 ezali mufara tu aratari stadium ebira kitabiria igobugorire na ogenda bono iga gobirikire Kisii county government kibesa bia irete budget ya ino 1.8 billion ebira kita 32 negitipa 20 igokipara ngoti akande wikebuja Kenya sabaseni egasiye yo na mutu tumete maatari pastor Titora na ero sabere biragitebi tarikito itobegete negasiya Kisii county government ekurawa no yo mito Paul Simbarati mpaka kitariki 9 umutienyo 8 2027 igo ondetaweza kuna wote bapanganga yaye ebintu binebye county government Toskabosio mancho murigeria nigo yaba omweso uchiase enka yomusubati Deborah Kimuntu uyu siretio mwakoe na kumwenia eigiaeta hase kenyorogia utamba kegotoka ase ward ya Kisii Central ense maiga yokoba use maiga yo oyo kabeiro mu MCA we ward yo musikia kefa mugaka kurwa ogosirwa gokwagacha nyumba yo omwana obo hanyare koba akomenya nigenkeyo yakambia mono ase ogosiruko na kubasaba barayibande n'abasamaria baya kobaika ange eleko ba ogosira wencherende yonse unagotumanya muliketo Wycliffe Orenge nkeyemo kurwa ase kenyorogi otamba ward ya Kisii Central ensemo yebunge nyari ba Chache county ya Kisii nigera nekiego gokera magega yo kwego gosira ukwagacha mba magega yo gochandika ase kegetambe ase ngenchime chande menge yo mugako yo kurwara ase gosira ubugima bwaye njo mugako na tinde ku Wednesday umugambi akarora mabira akarora tikambe kiro umwana enyomba nande namwira na irimbu ya mono asa yakorire imbu atinjirende yonse mugaka ruara ase myaka emenge akaire ebintu byona timbu atinjirende yonse bono igo ya mwamanda arenga mbia mono kigima itali nekerengo ase emirimo emenene mwakorire korwa oyo minto osora arara babwatiranire emirimo buya
twayeikiria iga gagukwana na bararia maiga yo goitarire nkeyo iri kuri gusira kwo nigo Keva Mugaka oyu kabero mwe musibe wodi yo atebabuna niri buye ko basira abatari kwenyara na bokonyora gwense erinde na barabwo beigwe buya kwa Keva Mugaka ego twakira iga ko mongino yo ora pore twarenga kimaino mwana oye mwise kurigeria ine mberere nsabwo umwaka yasira umwana ori otigarite bwieka ubwati nyombo kurare gento kelime kwara gesona nakina amwete buno murai nyombe yega tumwagachere ebe kwa mabati ko bega tora mabati rero akana ari ngo burai na temete kwagaze nyomba kinyinge lakini abantu bakandusyo lakini tokora mabera ase uyu umwana uyo moke bona kana matemwa akora abwati nyumba agasomera gesona nonya nabo nigo kuburia kwa ruwe gochia asaba samaria baya baria bari no moyo bugwancha wesokia na koruo okoboko kugosira gocha senkeyo ere no kogania okonne kigima asenchirende yonsi iranyare kane asiga abantu baminto tigatogenda gokonya abantu asitokonyara ubwatira n'abantu baitu botamba aneke nyorugi otamba nona ata uno uyo kabero murai agara tokonye umongino dpora tore na murai undo kurwa umongino dpora nera sanyo biasara binde arunka iga konya kamwana katikarite enkeyo amona bamate nigo bakabuna mbimono asogosirokwo nabo ko igore bisieri gochia sonde bwensi oragane ko yetarire enkeyo eriko baikange Igonkugania barayi barororo mono mugambi Keva n'abandi bamwabwegere bankonya abana bakora amasomo ayinaro mulevu honorable ingambu ya mono asenga inje yokobeka okoboko asenkeye konyora amabati tokorere nyombe yeiga umwana oro wamenye umwana umumura owetaniri emyaka 15 buneke gusikere amasikani tariko nyara korara na ngina ngesona korara muno mugambi ateba bono twagokire sana ndoje tomo mosoye nyombe arare oruo gende skuru ngesura gosoma ogendere butambe bo erinde nyasaye na bagokonya ikiagera bibilia gotebanga okoboko gukorwa nigo gugoseniwa igorende twegende nyasaye na goseni ekarogende ko nagweta agokore mirememe kongu okobora boigo nigo kwaruo gochia sabarai wesokia erinde ko baikange abatari kwenyara bunabwo ngotebi n'abarai bande bari birogo n'abandi batari birogo muna Keva bagendere gokonya abatiremeiru buna oyo minto dipora iga ekere bakonyire tebanga netage rinya sagu chuba seseni ingo report ya Nsoko TV kurwa tamba ensari birogo muna Keva bagendere gokonya abatiremeiru buna oyo minto dipora iga ekere bakonyire tebanga netage tiechikura lakini yabenga no gokonya na rinya sagu chuba seseni ingo report ya Nsoko TV kurwa tamba enseme ya bunge Nyaribari Chache County ya Kisii Retariane Wycliffe Orenge Maiga yegetaseni Nsoko kumurikira ekirero kia mate nyagosira Christopher Mumanyi oyo gwakurwa umutigoro ensemo ya isinta na gosiria wasena gosira ase konye babwate ebilienene asengendu ya ibara nigo mwakili Victor Swanya litkolia lera bwatuka obokonyi bogochagwa kana ebilionsi nigo baigo harwa obokonyi bogochia kubogoria homobere wikase nka yaye yekenyoro nyapara ibere kasisi oyo otigete abana batano yomo na indo orengeri iso ria mateyo nigo bono ya matea ya mwira ni rimbu ya mono omwakili Victor Swanya kando yao Nzasa Marieta koroko mheshimiwa Hezi na Nyamoita Mokwa na kabero MCA Motore meye county ya Nyamira wekiama kia Wiper korengana ne story yabege twasembeo asokugani kwarenge kumuga korara okurukunga gasisi Mumanyi oyo bede ase motari ya ibara family yabo atokuganinge konyuma sigo ikonyoro baberero murito asengenze eyo ntwarigeti abaraito toranyare goikera mheshimiwa wakili Victor Swanya geto korume yabo getuto obeiro gokonya abana tintakano obeiro gokonya asokugani kora asa corresponde asobwango ngamurige gekora 19 ntakana ye makonyire ngamatengo kugani kora ase family na bakitia asobwange kemambie kontoma na chicha twagambire ne family na roriro kugani kware ngororo
igo ng'a swanyo itaberanire naende ngokora are ebiri erari ase mochari ya ibeno ya Ibara ngokora are ebiri erari Ibara omobere ochiche rituko ria Aramisi Victor Swanyo gochiko yo dress ajogorire sanduki naende agore ase make sure omobere oyo ikire iga efamily enyora omotimoko ni oyo mwabo igere baira nase obogema bwabo ba kawaida amaene oyo minto Victor Swanya na baigwa obwango obwo bwaitu naende buna bwata omoyo oibwo ogokonya amaene na batotorire omosigo baka twakumina omonene na bari moyo okonya abantu baye naende onkomosaba yara amaya aendere gokonya buna konya bogitutu buna aikire iga ase ekenyoro eke around iga omonene tiga amokonye naende aendere gokonya chintakana nababuraka ekora nangise ngoteba ari chintakana ne yababuraka nabaye ene natebire ng'a moseniwe mono na goetera omwakiri Swanya nero boigo rituko riarero minyokire boigo buna nyantie kama yoro nero ikire nkeye eke no konyire omosigo orenge iga bono twatigire korera bono toroche ng'anto ikaransa totere totebi Nyasaye ng'ambi yamono twirane ng'ambi yamono Moses ni ege kogera bune ebitwaganetie wakane billions ogorire gari bono tole mete twatebire nantori kuna korera bono twatigire gwetwetinyiria amariga twatebire Nyasaye akonye omwana Swanya omogwakiri egera nyare okonya Nyamira yaito count yonsi anyibwateranie obora buboria okiri gari bogitutu bwoke na gocha iga seito Nyamira count atoroseranie chipara inyore chipara anyora chintakana anyora batabwati emerero batabwati sinyoba chiabo ababekere efamily ninsere na ndokugana noyo uyole family naende nabera nyagitari ase matuko makenyora ndeni nsikarande bakabesete bagakiliera mang'ana abera atatu so bado ngurangire torabarai bakonye family ninsere Tukosika bosio mwancho murigeria niko bona abamenyi be county Nyamira hanene mono abasae basabi Nchiremo yogochia koenekia obochori obuya na gochora abarai abubaganitio mwaka bw'echirubere 2025 asomoroberio oyogendrete otuko kadi oyo ogendreire asensemo ya Nyamira na boigo ensingima ya Kenya nigo mo MC omokoro omagwagwa Fred Omayo asabira abasae ba Genzi batware eriogi gwetera okoba nekura ko Fred Nyachae Omayo atinya se siasa maika ngata Chinese pambo so nguru ward ya magwagwa yere Nyamira County chintunda ikomi kuri 2013 to 2022 ngara atiga kega na ndira kininyi gweta abananji ngona kutara bale bada teba ngirani ndamba korere mirimo butumbe ya abantu dikoboria ekiagera naro ngasenga ni mono na soba MCA abasae ngo basaba ese chinga kiche kire chikura chinga kiye ndaba sokota bane nenga kiya ikire abasae ekiara ndu tuabere chikura matuka mange nenga kia basa nereje tokorona tachenesis yenere ngikibata kete kwerwa sobonge ngari gwetoka lia ngambro babe getomura ya sekero abo mo president abo mo chumbe abo mo governor abo mo MCA abo women rep abo senator abasa be rumono sana kiara slogan ya kanga niko kadi unanje niko kadi abarabona bongo batebi na bakwe kadi na siku na kadi na wakatai kujitokeza siku ya kupiga kura aba etiara na IBC atebire tariki 20 na kianda bacha bacha ke kokori edugura mass registration go sababa sa baito baba sobonge bacha sobonge berwa sobonge elinde ba kiara bono ibe kura na resira asubura yo tubwato bore mwako gocha magwa na ya sabe tikuru 2013 na 2017 go 2022 nkara abanga twara nje kiagasio ko muchumbe lakini rende nkanyoranga tindai kabuya igo tindai buya igo ndabo muchumbe naba na injire ndo matero ba okulika kaba gotebire ngantura turaisana to ko muchumbe bana nchua sabo MCA mana yikura jirocho aba na inchi go supporters loyal aba na inji doche bare bante bringa paka abantu bante ndo tingo tera onda basa kwa kuigo to gweti ngambata geteri ne bakore mere Ebarongo yane uko kadi? Mimi niko kadi. Simanyi kama mwanju muri yako kadi korinde na bago tata ibe senari kadi. Nchini kadi. Okay, na nchini kadi.
Ritukoria rero mwanchi murieria nige gati ya barai babatami bechisegi cy'umwaka w'ikiri bubere na isano na ibere abo bare kiribu 15 emyeyemo 92 kurwasorgongo rw'usi bakoragwa nere James Oro uyoro mo coordinator bw'abatami bechisegi borosagia rwakisi nigo bakorira amasaba bene imiye kanise yemo imiya bonchali ili kubasaba barai kubainyora nabo igo kubayigerera ili babe bakonyora chibesa cyabo ukwana hekerekyo nigo bono baruro kuboria gochiase humurai binyorare chinga kyara chekone kya hetare aye gochiasorongorwa gusi ili banyore chibesa cyabo unabatami kurwase chikaunti chinde. Achilie mkono wako juu yetu Bwana, ukatuelekeze, ukatuongoze, ufute kila nilicho kinyume hapa na pale katika jina lako Bwana wetu. Ntebenga lero ntwakora masabo na IDPs ba gusi yaito na ekirenge kenengelinga ikobate tukonyora chibesi cyabo yiraki yabo igosaba kwa nengolinga abarebeto ba gusi na mana bachumba baito ikabana yaito na mana kelmo raisia goja gusi yaito yori to sigete mono mbuya motebi abanyene yake yabasengenjo chisamajene njanyolete na bani banyeze basinge sana lakini totatenga kimena goja gusi mo action amwa motebi na into tatume uchumbe mo ikire president sa gotokanga gusi inkolerere nga IDP simba chandegete kogoja gusi njo kwani gore yake yabo ritukoria rero ngwaka buyase osangire kana twakorire kogosasi mogo chenu na kubori nyasaye aiwe na twamuboririe nande twasabira serikali yaito yomusike umuchoro ito William Samuel Ruto munagocha gusi aimukie getambo kerogisaine asogo konya na gwakana abatami bechisegi ba 207 28 elinda magimabo aira naboronge na roba menye buya munabande. Mwaziri mukoro Dr. Fred Matiang'i nigo bono ara habara ibande na guikirana hase omwego oyo mweneki wa county ya Nyeri heriko igora bene chiabisi chinye chekiama ya Jubilee. Okwana nigaenekia gukora gukora hama unchirilio ase obarai singa kibagendete gutinya obokoreri wikiama ya Jubilee nanye nabo nigaenekia abamerire be serikali mbaenegetie obomo na nigo bararente obokoreri obuya kibarasoe asoborai. Ile mnajua Jubilee sisi tumeungana na wale wengine katika opposition na hapo United Opposition tuko pamoja na DCP na Mheshimiwa Rigathi Gachagua. Hapo United Opposition tuko na chama chetu cha Wiper kikiongozwa na Mheshimiwa Kalonzo Musyoka. Kuzungumza maneno ya mabadiliko tu, kubadilisha serikali. Tunataka kubadilisha maisha ya nchi yetu ya Kenya. Kwa sababu wale wangwana ambao wako katika uongozi kazi hakika naona hata nyinyi imewalemea ama namna gani? Hapa Nyeri SHA inafanya kazi? Hebu nionyeshe kama SHA inafanya kazi. Hapa Nyeri yale mambo yalianzishwa na Mheshimiwa Uhuru Kenyatta yanaitwa Linda Mama inafanya kazi? Hapa Nyeri nyinyi munaona capitation watoto wanaenda shule hapa Nyeri? Nyinyi kama sisi mpango wenu ni kwamba hawa wengine wangwana kazi imekuwa ngumu kwao, sasa waondoke polepole, sisi tuko tayari kufanya hiyo kazi. Harambee! Nyeri harambee! Basi mimi nimeridhika. Tayari nimetosheka kwa sababu nyinyi na sisi tuko timu moja, tunataka mabadiliko. Mnataka mabadiliko nyinyi? Hebu nionyeshe wale mnataka mabadiliko. Asante. Goskabusio mwanchi omurigereria okubuligwa nigo kwaruru gochiasa abaibuli gwesokia nabo igo koenekia buna ngosokia bare aba bari no muchando o cerebral palsy munenchire yemo yokoenekia buna ngonyoro bare ogokonyeka. Murigito Linet Nyambane na nyarakoba gakomunikira roboti oruo hasenchira yuboikira no asokobori kwaruru gochiasa abaibuli koenekia tibari
Chingaki ense engima egochengera omutienyi bokorwa ogosegeta gochia ase abantu kubwatekana noborwaire bwebimo ase mwanya bantu obumanyekanete buna cerebral palsy nigo ababwatani ao baumerana ase omocho Nairobi na korwa obokonyi gochia ase abamenyi be county eyo abo babwate omochando boborwaire obu gokwana emambia yeritukoria rero nigo ababwatani abo baruro kuboria gochia ase serikali enene kwangoya richikoria abantu bari bamenyete no borema nario abarwaire abo baranyore obokonyi. Here we are celebrating Cerebral Palsy Awareness Month, where we are at the climax of impacting the community and creating awareness on a cerebral palsy condition. Indeed, as a country, we are seeing miles and progress, and also the enactment 5 that has so much progressive. And now what we want to call upon is the implementation of Disability Act 2025 that the President enacted last year. We have a number of challenges to fast track the process. And we are ready from a private sector to step in these very large shoes that need to be filled and help in whichever way possible that we can assist the mothers, the parents, and anyone else who is afflicted and needs support from us. Icho nigo okuborigwa kwarure guchia ase amate kwenekia abana bari babwata omochando yo ngosokigwa bare tibari kobiswa nario baranyore amasomo nabo igo gukina buna abana bande ase boigo bari bakorenda abarwaire abo bakwaneire esabari yabo. I am here to say that to disability not a curse. It is how God created us differently with different abilities. I could encourage my colleagues living with cerebral palsy that we need to love ourselves, to encourage ourselves, and to do our best to make our life better. A parent to a 15-year-old boy with severe cerebral palsy, meaning my son can't sit, my son can't hold his neck, my son can't talk, my son can't walk. He's just there. Mara mingi muse mtu wangu analala tu, tunamwanika na tunamwanua. In case you want him to bask, you just carry and go, unaenda unalalisha kwa jua, then jioni unakuja unanua. In case of rain, ikipata kama labda niko mbali. My journey has been a tough one. Along the way, we lost the dad due to depression for the same. And it has not been easy. It has been tough with all the medication, the therapies. Nonyanabo ni goba ruko boria guchia ase serikali kweyeria rigoriria mariogo abaroira abo bagutumia nario abange barakonyeke ase boigo bakwanere buna omoroberio obobwenia osha obairogwa kwa guchia ase abaroira abo. When we see Baba Diaper karibu na sisi tunasikia ni kama part of us is relieved when we see diapers, because diapers has become a necessity to us, and that is our cry every day in out. And if at all the government will come in and support us, most of us will have that comfortable place to stay, to live in, because most of the time the parents are not known because our disability is not seen. We would request if the government can put every child and actually is having the certificate of disability that is showing that child need, that support. Also about SHA, it's unfortunate that nowadays our special needs kids, we are told to, especially when they are over 23 years, we are told to register them as individuals. Ngorpoteria en Soko TV, editariane Linet Nyambane. Ase gikaro ekyo kiabarentamo abonchoria kurwa chinse cheisco ekyo gegokorekana hime omocho Nairobi asensi ya Kenya kemanyekane una Kenya International Investment Forum
ikoro no murai wense William Ruto na bwego mwaziro monene Musalia Mudavadi nigo bayake ire ko kense ya Kenya asobo serabwae bogokora obonchiriria wetira se bitambukiro ao ense ya Kenya yabekire. Murai Ruto nigo akwanera igoro iyo muganda w'Abakenya abo barange gukora emirimo obwagachi bw'ekipara naboigo obosombi bwakera eng'encho okobikwa westima hagati y'obuyobondo obonge bokongusa Chisco Morikito Edenamora namange ase gikaro gya kane ekio kemanyekanete buna Kenya International Investment Forum ikio yakorekana imeyo mucho Nairobi. Murai Ruto na omowaziri omonene Musalia Mudavadi nigo basanga na abonchoreria ao kurwase chinse chesiko abo baganete kubeka enibo yabo aiga. As a member of the East African Community and standing among the first countries to ratify the African Continental Free Trade Agreement in May 2018, Kenya continues to champion deeper regional economic and investment cooperation. Notably, the strategic, innovative, and investment solutions will contribute to inclusive growth and social prosperity for our people, enabling us to realize the government's bottom-up economic transformation agenda priorities. Murai Ruto nigo abaenekeire abonchoreria nga Kenya nereange ya aseng'encho Kenya nigere n'abakora emirimo bange abo bareange okora emirimo ase ebiwanda ao. I assure you that Kenya is ready and open for business, and I look forward to engaging with you. It's not by default that the Kenyan people is central to the development of our country and to the investment climate that we have as our country. It's because we have consistently invested as a nation in our human capital. I was specifically touched by our friends from ADEC, an American firm, who has identified Kenya for what it is, that we have the best human capital you can find anywhere in the world. Boigo ama stima asichinse mochonsi no morembe nigo byabekirwe eriokoa abageni ubugusu bokorete nibo yabo na gukora obonchoreria. As many of you will be aware, we have launched an ambitious national transformation agenda anchored on 3 critical pillars. First, we are investing heavily in infrastructure and connectivity by expanding roads, railways, airports, and seaports. We did launch the extension of the standard gauge railway that will now find its way to Uganda and to DRC to improve on our logistics. We're also improving energy competitiveness through ongoing tariff reforms and expanded power generation, ensuring more predictable and cost-effective electricity for energy-intensive industries. Waigo nigaenekirie asikira esekta eyoboru sekta yobosombi nigo byabekirwe nge erio aseng'encho yomonso bw'abonchoreria. To further support investment decisions, the government has developed an investment project catalog, a comprehensive deal book that brings together Kenya's most promising and investment-ready opportunities, and which will be showcased at this conference. We have decided to put together all the investment-ready opportunities available in Kenya, sector by sector, with a detailed analysis of what you need to do to unlock that investment. We will also tell you in which places will you find the space to be able to undertake whatever investment you want to make. Koriboteria ETV Nsoko Erita Nedinamura. Mwancho murigaria narayo ari aenekiwe kurende bona nichinga kito gutambuka ase studio ya kabere ase barongane Frida Kiruba tambukire na gukora egi karona Edu Nyangagu chigosangana barabu ase kagitari getambe kurende
tikatura manyana na ya watu waliganite kurwa sense mai Frida. Mbema na wasane barongo ya Clinton Ondigie mwanchu mulige leo natwa kumanyire habo niko tora sensema ya kabere ye studio to gochira ya maseyemo asili tuko lia lero to kumulikira elieta omucharemo omwanchu mulige konya gutuma ujumbe ya genke na bigobe ko gukwana na intwe ya maseyemo kurende mulikito Dominic Ondeli na bakagosanga negati y'abana inchi na bayigo kumanya ebirengeri byabo tyango turabigwa. Mbemana sana omwanchi omuligire itekerero tobegete kambiga iga ase chire nyango segotoka iga ase ward ya Bogetorio iga ase bunge ya Bobasi county ya Kisii itukiri arero na nyariko bango ikaga tinya kwa batoko baretera ringana rieke moya ase nchira bene kuruga iga tinya kwa batoko manyanga abameyi borongoro igamba mete ngari ngana rieke moya tobwateri tukori arero igo bagorite banga Moteto mayenga lingane liga abamenyi benseme igabanya tukaba kumanya gusema maite emana ya lingane liga lieke gusiri ko rukunga omo chare megori tikeli rero notoreke gasiri tike asenseme ya nyangoso nyako batoko manya kegima gosenga banywa tukoba kumanya emana ya lingane liga likorukunga nalyo omo chare mo ngonyara kulimanyiri nali kongo wake ngonyara kulimanya kwa nanjenda nali igule asiko wanga no motegete orenge wabakoro orogo toka chinsana chinene lakini esege gabusie nje dinanya konyorora ndanya ko bango nyoro kigwe narinda amanya lakini bo ndingo nyumanya base ko banga kiria kale bende bakanyuri na maruga gosege chirokole gosege ndoki ndo bunebi tingomanya yani ine monto wanjete gutuma aseke gusinga wasebune eng'ombe gete etali egosumbwa ino monto otali konyara kotegenena gosanga n'abantu yani osogo kagera era abo moteore sa ya gagiti ko ya bati kungainireri ti kumanya gagyo maite se kungainireria maite gente ke ko bwata gusiengi magosete isika obo kimaba kon Uno mwajakana Yemana sana tonya kwa batoko rukurugari ase chire eri ya nyango tonya batoko chabaka iga ase chire magena monoga iga ase chire yari obonyo tonya kwa batoko manyanga abantu bali omonyo mbameteke gusike kegima longa chinse chiga kegima wana tiancha kwa batoko manyanga mbamete rieteri gari yeke gusi tonya kwa batoko manyanga mbamete emana yerieteri usike gusi egento kiracharimo gose nabondoje magendero magendero sino gotema ko bate mire gore ma na gotagore ndwanya karo kalimo no mote ugwerende weke gusi mote weke gusi into kwenye manyama mabara maina bwa banene para tatabi go yemite yeke gusi iga according to your chenge rete ninki no mote weke gusi go seninki oino mote weke gusi tindi manyite yake tema kile ngai enda atebe no muntu ro mokora we mangana atali straight wanjite kungaina ngainiriga nenda tenga omo chali asense amayana no korenga ni kwana batami oyo kuragura karokende oyo kuragura bakira basi komini yenga sumika oyo kuragura jinche obwate bitinge kene munya bitinga busubwate bitinga iga ko iga baba kene kabisa mujarimo ndo chete asoro sana akaiboro omwana akamanyora akamurukali ete yaso muto yorenge Mbemano sana na atonya rako batogo sangeria ritukuri ari ko ruto wache kuru ase chire nyango sopoka goikaga iga ase chire magena monoga iga ase chire yali obonye gotoka iga ase ward ya Bombabe bunge ya Mochago Robe county ya Kisii miraka ni cheo mino Dominic Onderi yabuto Mbemano murikito Dominic Onderi korende tokora na gase studio mwanchu murigeria jenganchire nchaki ngo deba na ncharo yeteri gatinanya ko yugo asenga kia kora ngo mugaka idini nyanga uri baga aratosogeria atomanye ngakyo mukubyo yiga ole Frida na Clinton imbuye marasa ko ngali bagiriga na inde asige kalike kitu kya butambiri kuria Jumatano muligeria ndonsi asore masoge chinga kichiga
na inde twaikaransire ga tukwanire umunuga rero ekemoya gitu iwe igiatwa erieta gosomunuga umucyarimo na igura abange batemire kuruta chimbu amatemo yatingumanya gusetwa abarikirita amatemo amakongu kurende tari mangana nabo tukuramburaga iga erinde umurigeria amanye engenjo yaye karache kuigwa ingane riga ririkira samangana itama yaye kara nabo rikurikwa igente kinge bwato bwamate namangana kurikwa se chiredo ne TV na ria kumanya ngange ntukikiweka bakobera umurigeria nengo somore emenugeka ugo cha kuigwa tukuyekwa na makwamanya gwasanginge turasi karatasi ya mugo same page baote basege songore ando chenga rero umurikito Dominic Onderi na tema konyore birengere bya banta bange babire bagukwanera ngo yino mote abange bakwanira mote kimanye tina kiba barumiririye umute ngomo cyarimo ayo amunaro tebanga n'engombe iriye gucanda gusu abandi nguyu bakuruko mucaria ngagitina kiate makubwatania iriyitiri rigeranete karokuririkana igikande katikabiri amanyagocha gutiganira oro kuwo mucakana buri gucaka Frida nguru uri ku stage ucha emerema na inje nguru ngale stage ngangu ikera ucha ntobangitinga ngumbe na tuli tumanya gocha tuli ribo erimo tumerane ke Frida na mbono kare gocha Hussein Clinton umusaibu weke moya mbono kare gocha kumie nyanga mbono nga kare gocha ntwaro ubereti ko bigiye kumera na mutaro ubereti na kikurukwa tumera nanjira yake musiyaba lingana ligokorekana litaro ubeiri eliokorekana musiyabano kusimo basukano kigali nko guturunganikira abantu ekinde cyatuoma abantu ekinde cyagwa togunga umupasokano beire bwepara abantu bangana ate basiriri obugima ko rwekyo iyo gikuru ku mupasokano umucyari nabogoteba ekarimukurikana namagana maye nabogoteba nga ende tintagetia baba kolindi tikandu umugwekano na abantu bane basiriri obugima gwetero umucyari mu bwepara igokonyora magisi yonse kwa abantu mutimo kukurwa lingana liriye limo banarite ibona indomite ase byombe bibitu byokoraria into educative ingo saumye to abantu bamanyege ntande batamanyite muntu nabara kumingana ki uratebiri tiri mucyarimu umuntu namanye ngo inu mubasuka no para ase television ubuse naro cegari negwita ali abantu guna bakonyu bari kwamara gateba umucyarimu bwepara eko mobera injere ngoro kumanyanga yakai yana indu mubasuka na bukali kuri umucyarimu ingenjo ne to tabana mukuta da Swahili use context eliyetandira kwanu ase umuntu tasi nyuko manye meaning korengana negento kiriaroche igo umucyarimu murigereria ne magorobeye no mubasukano ase meroberio yo korike bitabu umuntu natake komanyarie tegese kuririya sekebusi enjengeje gusinda basi ndiri gutuka akiri twatabete karo kene ndi natabete na ki nga enjengeria ninda basi angwa nenjengeria na liyo umuntu akumanya ningi enjengeria igitabu iki ene dictionary yake gusi akama professor ere igabali gete akaruke ya enjengeria na ndi busire naro bali gete no muspati onde enenero barabwe bakuruke ya binda basi kulinde enjengeria ninda basi ikinege nteka mo nege tabu keria kebuate amalieta gusemenuga aho yeke gusi ne cinjira cya kikara cinjira cya amalieta ayo usemenuga iyo kikaramburu kigakwanwa asobwagale umuntu manya uboime bono ringane na litatu kema aseki ekenege tabu kemenyere ngoika kirika kora emyaka gusene 3 ene myaka ngana hati ende barigirira baigwa mbaga nderete kuna gukora ugwetana na kwabo kunya gutukana inda mangana ndama amageni batabegetia kera bayanyorire go bagwecha kurino kunya komentera manganande igo ande guchimutua kero kendi na bagwecha kumera ne rieteri kero bagwecha kogari gitabu ke komente menugemeya na inde ba mentoro bono uchikuririye myaka ngitanira mutwe abo gusangirwa ni lite mu cyarimo lirasencengeria usinda basi igono abantu baumerane batabangiti oyo no mucyari
kumera na Asiri obugima bwae. kumera na kuo mucharimo accidentally asiri obugima bwae gona togote wino mucharimo Obera makweli to bangetio maite. Lakini ntogenda guchigabwe buya buyere gintu kya nto kubika se aya makweli andi nara kubangwe karo umuntu akwimukia ngori andu chikwengenta igota bangiti ngukwari tari makweli onsia agucha umuntu atamanyiti umuntu nabagucharuka guchiro cy'abantu bacharukire kuruwe karo bayigoro ugo bona namanyite ngukwari kera kuya utakuyu kure lakini nabanga umana gwita bono turatebe nateba nga mucharimo korekana gitarubiri igobana ne okay ase ekegorikiane abonda thake kubori umucharimo nubwekane sadfa sadfa gusena mangana bira okorekanira senga kiya tekubweka atarubiri lakini ayinabira okorekana senga kiya talibo mucharimo na accident igenteke motukia gitarubiri lakini ayabere akorekanire kerekamo asiki usidima itina kira turatebe asiki swahili nikibwate nga sadfa igo sadfa wikabire vibere lakini umucharimo nege umusiaba naso bwenge umucharimo no musiaba okay ngaite tora igorere kisimi cheito manje muri ara rubirengere bia umanje muri nabo gusangana into yemase yemo wetera sina mbiri gabase screen yao okwana na into naye otoye birengere bia go boiko so asensemeri mitandao wa Facebook na boiko YouTube osange na into kerengere kyao nawe gite namba sembe nyine tubwate kisimi ibere isa twega tumanye nk'abana inchi bagukwana igoro yengana yitkorya rero hello Wairebuya karibu sana oyonero mwana w'umuntu na yasfanya nga utigwa gukinza muje bukembuye mwana cyakyoye seriye buno mwako yo agamuru kenga n'umugaka rende bono nakituraje tokore no mugaka eke gutina bukirego umujyano nabere yigenga nga n'umubasukano nabere igwae nyanga unago sikira eke gusiso korona gasomete asante sana yo kwere pongezi iga gwa gotebanga niga singia ngani nabere igo nara gotebanga Abdul kurwa Nyamira agotebanga nere na abwaterretio mwanchumo ligere negati yebirengere kurwa sensemo ya ne frida timeti bo sensemo ga ya mitandao bari gete igoro yebirengere bya baseri tko diarero nyanga gwatara tumanyingize kwa SMS nanda yekero ngendete ko kanyanga una bokunya gotoire sangyo tubangire taseri tkolia rero timanye tiko seto ngukwana lingana liriye tulio kwa dio gukora tumanye gucha se bitabu gose ni bitabu to gutanga tumanye gukorera ingana lakini tigantanga ne gukwana tukura sokonia ebitabu umuba yenu nimbwate na ende nimbwate njera yo kugwekania ebintu ngoira chi igekekenge sana asenginjo yebiro ukugwekania anda atakiro kugwekania ekero montaro mumwamu na bote banga ase Kiswahili to te batashibihi igesongo to te simili nga umuntu mumwamu una amakara na boto te ba umuntu tutebe umwenge una gento gete enjire liyo kugwekani no ndeneke gusi igo ikaro kokora chingwana cyao otumie oire chinga kicha gukwana kugwekani ebintu bibere igoko monte bicho tarenga segento gete aso mugwekana ngora turabanta aba South Sudan bari Kenya ibara aba mwamu na hinda abatambe naboko tebanga tukaumira umu Sudanese umu mwamu ise ukwana ngo mwamu utire muntu bana takumanya ubulito bwo mwamu buri lakini mutebinga umu mwamu buna makara gusibune lami abantu bashira minyoka gusi yari ngorore karaba ko muri liquid liye lami bunere mwamu bono muntu akurigere libiche iyo umanya umuntu ina bari ngo mwamu igo bono nyorire ebicha burunge iyo muntu yo koma tebina kya nkarorekana na bako teba iga aso muntu ro mutambike gusi iga toko tebugo teba iga nga nyarebe iga ro mutambe buna lirongo liangi nonsongo mukina bwango kero gukwana chinga bune chironya na se bosibwe lisango igo kuira ibirengere by'abantu ndu gutwara umungusomu y'abantu mbako igoti ukwana gekogera ugutumia chinjera ao
gukwana igikuba swabu ya ndi yabagoki yani koba entertaining igoba no murigerio ne ekera kwa rumuntu mutambo buri guna kyari ngu mutambangana to teba ngu mutambe sana teba umutambe buna lirongo lya ngino nsongo mukina bwangu bona timaiti abagusi ngino nsongo yo lirongo lya ngino nsongo ngahirika berete nsongo na ndi galingi mukina bwangu tiga turaratira bungicho mu bayeno yale gukiyanga matiebo yesalirie kurende yo tebaiga yale gukiyanga matiebo oyesalirie yale gukiyanga matiebo oyesalirie to tebanga yale gukiyanga matiebo oyesalirie yale gukiyanga matiebo oyesalirie naburi gukwanwa igonga ndirio lingana ligo saleka musiabano gusibuke mu cyarimo una twate abantu atebiri tu mu cyarimo no musiabano aso mu gwekano wasimikiro bori wabikire bigara burubu mwamu buri bu ivomo eli entindi mambio chigo cyo mugondo mugimusa nkyo bori bori butugwiro bonde borayire ensepi digere ligo akuneke ngateku akuneke bai usinyuna kibone go takabana inde na nabe giteni bo yane yonsi piga ege koro keri kyo gusareka kwendagira ya umugondo utaruberetie umuntu go cyakora mya watabiga ya Clinton to kumya yari gukiyanga matiebo yesaliri imbura bono na turatebe ngabuna matiebo igonga igende kigi yasaleka utarubereti to kumoyo wange ukandi yasaleka boke mochari yego wamanye baruberete sebo musiabano igyacha musiabano onye ndikwa manye tingange chiko bayongo ari gocha kubusimika okay mwancho muri eli anto bwate ebitabo gaiga mugakedu nabo gotomanya lero ngitobwata SMS ebitabu mbiro ekento kibwati bonege ne copy ya nturo jineke gotunanje bono umungina nari kurunyamiro ohagete siminga kwana igita enyenchante abeti gitabu kyanjira kyaganiti ngamanya neke kimugwenerete umungina uri kurunyamira nebireri etali yawo ekeboniga ntokebwati kolende ningandate kubeka umurubirio tonyore chikopi ikenakyo kolengana na kiriuga netikubura nimbwate namba yawo nabongo gwakira ngo tayibono gyakire ngo tayibineri huri ikenakyo kunya kuligere linaije iga bono neke gotukiriti ngo kwa gento ke ngo ko ikya kinyise elinde na ige chikuna ko konya na tanga semiteli kogota kulene nege tabu geraute bono bitabu mbirega igo muligere lione enyorere enjengeria yose dictionary yeke usi onye ko manyemenuga n'ichingenjo chiaye ibitabu ne binge birega iga Frida na bago totebia kurwa sense me yawo ngire kina kira soko boko nabo kugikwana no ne rigori mbiri kire rigori me nariye ko ba enje ekworobera ulio tuligere tugane tikuguruma nyanga nichibese chiri abwata sikiganja kiaye njisa inaragure kyo ndobwate The Girl of Red Beauty daga Kanyamwange igitabu iki nigege kuruchi siringi chimi sana na ibere omwanchu muri gatete ko yenyore na bako ago to akeresimi asina mbeli itilinda kemanye ngojana natuli ngero rage ko kunga Facing the World from Gusi ikyo keli kirenere Tinega Charles igitabu kige kuruasi chisiringi elibuwe yamo ni chimi sana omwanchu muri yenyo gotete gwemanya amange gwetira segetabu ikyo nabo gutsangana ntwe tokomanye na kyo kenyora Clinton dimeti nsema yao kurwa sensemega bibira sengenjo ndoche Linet Nyambane nagenda tego tomogora kurwa studio ya kabera gotabanga chinga kichia icisira koba elindache no murubiri bumwe no lya sembe okundo mwanchu muligera soko boko kwanega iga tubate getabu Songs of Blacksmith and Totems of Avagusi na bakonya wale getabu kikirikire na Evans Getuma chibesa chimi sana na isato na meronge tano na boigo ntubwate female saka na sama tukabwango iga kurende na bakonya wale getabu iko manyinga kyumo gusiare kwenekia okumusara umwana umunyaruka kirikire getabu kirikire na Daniel Mumanyi Mukaya chimi sana ne mochoka getabu iko muchomoleria onyara koba kokwe somera ekendengerega iganga emeino yegetinginye enyoni enchome echine echipoem chike gusi echichiro chichitana kuiwekana handonsi ikiya kirikire na Peter Nyansera Otieno kekurwa chisilingi chimisano nesto samagana 53 ma yinere enyoni egetinginya kire to monuguro
mugusia kurukunga getinginya abakuri babinerete nga getinginye kengaini kirige bundi kyagache mbuli gutugesoe mwai wono some mibayene uma esoma chipoemo iki usemeineye elinde elio otieri obuge bwawo omento obuge bwawo aso okimangana yeke gusi PayBill number twale kwa na lende bwangu ukaya itumurigere lione lyo gwakana witere PayBill ere 42019 nachukua na kima sirimo na liyo ranyali uchibwata buyalika ngukwana yememo 42019 account name uli keri etali ya aye naende nabogwa kesi mi 0788 666 bune ye studio kulenda mwali ali to kora na ishatu bune ye studio okole na ibere nabago konywa omuntu naro kubwati simini na bayo komatebya ngentu kyoganitie nabako gokonya konyori gitabu kimbira iga nabato kugutumira kigwikira gwasure to echando mwanchumbuli nga kyo konyore gitabu ekyo haye to sabe into to kumanyanga ki gwikira kurende gwikira buno to gwikira omweli obumurubiri bweli tukolia lero mbye mona sibali to gwaterana ko ene kyanga omurubiri obere ko gwikirana nigo twaringenere Clinton Ondigi barongo yane nabo igomugaka Edwin Nyang'ao na ichine Frida twaro bwegeria borobya kigima